مظلومي داوي قلبي من الأحزان، داوي قلبي من الأحزان. محمد بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. أتفكر دايم بوصافك يا مسعد من جا وشافك، شاف الروضة البيها. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek neh dest pê dike. Em ji war dibêjin wan jî bi xêrê hatin. Bi xêratina Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo em dikin û dest bi xeleka xwe jî dikin. Mijara me ya îro jî girîng e, em bi hêvîn hûn jî tevlî me bibin. Seyda êvara û bi xêr be. Xêr û selamet. Û bi xêr hatin. Çava Xwedê xêrê bide te Kurdistan zêdî. Guhdarên delal heger pirsên we hebin di riya telefona erdê 429 101 hûn dikarin bi me re biaxivin 10 deqê dawî de em ê li ji xelekê me veqetandî ji bo bersiva we. Hem jî di riya WhatsApp re û weşana zindî jî re di riya komêntekê re hûn dikarin tevlî me bibin. Bûyer Erebî di bin xizmeta we de yî rûpela Facebookê yî hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Mijara me ya îro mijarek girêdayî bi civakê ve kesên di civakê de hene em ji war dibêjin kesên sêwî yê ku bavê wan an dayika wan diçe ser dilovaniya xwe. Gelo çi wateya kesê yanî sêwî ye girîngiya wê li cem ola îslamê ev kesên sêwî û cihê wan çi ye nimûneyên sêwiya di dîrokê de em karibin li ser wan biaxivin yanî saya wan an jî xêra xwedîkirin û kefaleta van kesên sêwî mafê wan li ser civakê çi ne li ser mirov gelek xal hene em ê wan şîrove bikin bi hev re nîqaşê bikim Seyda re em ê dest pê bikin Seyda niha em bêjin dibihîzin bêjin sêwî sêwî kî ye kesê ku bavî dimire kesê ku diya wî dimire yan her du yan çawa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خد تعالى رجيا وتفدى قبول بك وطاعتا وخد تعالى بك ev heyva Ramazanê heyva nusretê û ferecê ji ummeta pêxemberê wî re aleyhi selat weselam. Destpêkê de berî kêlîkê yanî xebera wefata şêxekê me ustadkê me ji me re hat. Ew jî navîna Mela Yusuf Mela Yusuf Yaqûb melayê mela şêx bû li Hilwa muderis bû dirûs didan dirûsê ilm taban. Fetrek baş ma li wê dirê piştre çû Hesekê dîsa li wê dê muderis bû. Çû Şamê fetrekê dîsa tulabê ilm xwe lê didan hevdû. Piştî ev ewdayê talî çêbûn çû Kurdistanê. Kurdistana Iraqê li wê dirê jî yanî dîsa tulabê ilm her xwe lê digirtin. Maşallah. Yani amîn behreke ilmê bû bi rastî. Berî kêlîkê wefat bû û ustazê min bû şêxê min bû yanî. فاز الفيدي از برحمة خدي تعالى لي إن شاء الله خدي تعالى نسأل الله إنه خدي جزاي خير بن في سنة وخيراي مظن بك تشتي علمك وداي وخدي تعالى دوي رمضاني ده هيفا رمضاني ما شاء الله ودهكيت هالي وكتب عتق من النار إيفاري ليلة القدر وكتبتي إيفاري عتق من النار إن شاء الله وتعالى هي عذابك أجري جهنمي وبك جنة خدا إن شاء الله طبعا أمش درية وفائية إنه بخيراء وكوي إيرو أزل فيدريما أم سرفا منابرانا وأم بجا أفج وفائية طبعا دينة مدينة وفائية أم فقرا خلق أخوة وموضوعي ما سر إيرو سر يتيم إيسوي بالنسبة برساتا إيه يتيم كيا إيه يتيم أو أو كسيكو زاروك و باوی بمرێ ئەو ژدێ و باv هەردوو هەرە هەنگی سێویە وەکەت بێ. Ema ulema çi gotiye? Gotiye sêwî ji bav e, ne ji dê ye. Ji ber ku bav ew yê ku mutetelebatê heyatê û keza û îla axirî ew pêk têne fe ji bav sêwî ye. Ema wextê ji dê bê nabê sêwî. Wextê ku bavî jê re sekinî bê û wa mutetelebata ew tiştê ku jê re lazim jê re pêk bêne. Teban carna belkî em bêjin feqdil um Belkî girantir e ji feqdil ev yanî. Di mujtema de em bînin yanî bav çûne dênin hene ketin cihê bav de jî û û dê bûn jî. Wellahî yek zilam e zarokî mezin bûn xort bûn belkî mitezewij bûn niza neviyî hebûn nebûn. Diyayî mir. Bavî berî diyayî bi gelkî mirov bû. Got wellahî em Bi bi çûna bavê xwe nehsehin illa heta ku diya me çû. Heta ku diya me wefat nekir em bavê xwe nehsehin. Bi mane ew dê wa lo yanî bav bû dê bû jî. Hûn bêjin extircal bû yanî. Belê. Fe welakin di şerîetê de ke ji ber ku wextê em bêjin şerîetê de ehkam ser ava dibin. Û di luga ziman de jî ez gereham yanî dibê el yetîm huwe yetîmul eb yanî ne jiyê um lugaten û istilahen her du jî dibê ew ê zarok e yanî dûne sinil bilûga ji ber ku hedîsek pêxember heye aleyhî selatu weselam dibê la yutme ba'de ihtîlam. Îhtîlam yanî wextê zarok balix dibe yanî nû ji elametê bilûgê îhtîlam pêrşê dibe fe wextê ku balix bû nema navî bû sêwî. Welakin wextê ku bêjin filan kesê sêwî û mezin bê jî mecazan tê gotin. Weke digotin pêxember aleyhî selat weselam digo yetîmî Ebî Talib. Sêwiyê Ebî Talib ji ber ku piştî ku kalkî mir Ebdulmutalib, Ebû Talib kefaleta Muhammed kir aleyhî selat weselam wextê biçûçik bû. Belê seyda. Baş e yanî nexwe piştî ku balix dibe yanî na navî na na. Ne piştî wextê balix bê wextê mezin bê nabê sêwî û illa em gelek ji me sêwî ne yanî bavê gelek em miriye yanî. Belê rast e. Seyda girîngiya kefaleta an jî bêjin xwedîkirina Ew kesên sêwî di civaka me de pir hene jê meselen ap bi yanî yan jî kalik bi yan jî xal bi. Ew kesên sêwî yan mirov bin di civakê de jî kesekî sêwî heta dibi xerîb bi jî belkî wî tekeful dike û wî xwedî dike wî mezin dike. Girîngiya wê li cem ola îslamî hetanî çi astê ye? Belê. Taban wextê Xwedê Teala behsa ecrekî dike Wî ecrî diazimênê û mezin dike bi qay ehemiyeta wê wê meselê ew mî û mewdû yanî. Wextê ku em werin dibînin ino Xwedê Teala behsa sêwiya çilo kiriye yetîm yanî a. Xwedê Teala dibêje we'budullaha meyzê ne di ayetê de çilo siyaq tê we'budullaha we la tuşrikû bihî şey'en we bil walideynî ihsanen we bi zîl qurba wel yetama wel mesakîn. Îden Xwedê Teala hiqûqin dane xuyakirin, Îbadetullah, edemul îşrakî bihî, bi dêwbav baş bê, bir, birrul walideyn, bi zîl qurba, siletul rehm, wel yetama. Yanî wilo ehemiyet yanî teselsul we el mesakîn. Wextê yanî mesakîn jî ew jî ê mihtac e ê ku taban xîlaf heye ino mesakîn yanî fi'nana Xwedê Teala wextê dibêje innema Essedaqatu lilfuqerai welmesakîn. Ana gelek vê meselê jev dernaxin. Feqîr kî ye û miskîn kî ye? Taban heta neqebîna ulema bi xwe de jî ev mesele xîlafê ye. Mesel xîlaf bû ew îxtîlaf ino gelo feqîr yanî halî wî nexweştir e wele ê miskîn? Ew miskîn kî ye û feqîr kî ye? Ev jî belkî yanî. Xelekek din ew. Belê. Taban wilo bi xulasa li cem Şafiî ke mezhebê me Şafiî dibê ê feqîr ê bêhtir mihtacê ji miskîn. Me'dûm dikare. Eywa temam me'dûm e tişkî wî tune ye. Ema miskîn Heye bes têrayî nake. Mehdûd e. Mehdûd e. Ya meselen ana muwezzif meselen ratibê feqîro 50 60 hezar e. Îro ev xela îro çê mujtema de yanî aîle hema aîleke weke dibê wesat bê pê şeş nifis bin ji kêmanî 200 hezar jêr dibî. Rast. 150 hezar heta 200 hezarî Herî kêm misoker yanî. Fe îro ê ê muwezzif feqîro îtîbar dibê ji mesakîn e. Yanî yecuzu tesedduq aleyhî. Sedeqe lê diçe yanî. Ev cem Şafiîya ye û delîlê wa çi ye? Heta delîl ji Quranê anîne û qiseta di Sûretul Kehf de wextê tê dibê Xwedê Teala gotiye ser wextê ku sefîne qul kir Seyidna El Xidir û Mûsa aleyhî selam gotiye de got got inneha kanet li mesakîne ye'melûne fil behr. Îzin kar dikirin. Îzin sefînek wa hebû, karê wa hebû, ji xwe dişixulîn. Ema têra wa nedikir. Têra wa nedikir, mehdûd bû. Şafiiya ji vê dê delîlê xwe biriye û teban delîlê wa qewî ne yanî. Ema ehnafa, li cem ehnafa ê feqîr ne, ê miskîn eqel derece ji feqîr. Ala kulî hal. Em vegerin mijara xwe. Fe Xwedê Teala îzin gotiye, Yes'elûneke mâzâ yunfîqûn, qul mâ enfeqtum min xeyrin felilwâlîdeynî wel-eqrebîne wel-yetâmâ wel-mesâkîn. Dîsa wilo ev teselsula henê, webnis-sebîl, ibnis-sebîl taban ew ê ku teqete'et bihis-subul, yanî meselen em ê bijin ji Iraqê hat, çû herê Şamê bi şixulekî, Vegereha û weke dibê perî neman ew perî winda bûn, hineka ew şelehand îla axirî meqtû ma tewasulê nikarê bi ehlê xwe re bike musaedayî bikin fe ev ne ku li beledê xwe têr bê jî yanî milyonêr bê milyardêr bê jî li vir sedeqe lê diçê ji ber ku qut bûye yanî mizê îslam û li azameta îslamê yanî. Heta vegerê welatê xwe. Kengî giha nav emlakê xwe û meşarî'ê xwe û meamilê xwe hingî nema nema çêdibe yanî. Ve ma tef'elû min xeyrin fe innallahe bihî elîm. Taliyê Xwedê Teala ser Ve yeselûneke anil yetama Xwedê Teala dibêje qul islahun lehum xeyr. Islahun yanî umûrê we tu ji we re biselhênê, ji we re pêk bênê ev xeyr e. Ve in tuxalitûhum fe ixwanûkum heger we muxalata we kir, we muaşera we kir a birayê we ne yanî bîmane eno hey ji we hebin. Innemel mu'minûne ixwe fe divê însanî hey ji birayê xwe ê misilman hebê. Di hedîskê de Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Dibe ijtenîbû seb'el mûbîqat. Seb'el mûbîqat çi ne? Gotiye eşşirku billah. Ya Resûlullah gotiye qîle ya Resûlullah wema wema hunne? Qale eşşirku billah we es-sihr. Ê ku sihra dike. Ve qetlun nefs elletî harramallahu illa bil heq ve eklur riba ve eklu malil yetîm. Îzin evna ji seb el mûbîqat in. El mûbîqat yanî el muhlîkat. Ê ku wî berî dê helakê yanî. Roja qiyametê wî dikê cehnemê de, wî dikê agir de. Fe yek ji wana jî ekil malil yetîm. Fe divê însan hej jî hebê. Yanî însanekî yetîm bê ew ket bê perî hebin, ew bavî jêr hiştibê û yek werê sewan ê kefîl bê Wele sewan yekî dî bê ji malê yetîm bixwe yanî evna sebebê helakê ye. Xwedê Teala dibêje wela teqrebu malel yetîm illa billetî hiye ehsen. Yanî îşteha tu qenciyê pê bikê pê ema tu qenciyê pê nekê çênabê tu bi ser malî de herê ew îla axirî. Belê. Ji xwe li sûretek dî jî dibê we emmel yetîme fela fela teqhar. Naam ewna ew jî ser yetîm. Xwedê Teala dibêje innellezîne ye'kulûne emwalel yetame Zulmen, ne bi heqî yanî, Innema ye'kulûne fî butûnihim naran we seyeslewne se'îra. Weke ew perê, ew malê yetîm xwarin, di zikê we de bû agir. Wê bibe agir roja qiyametê, we seyeslewne se'îra yanî wê êne ezbandin bi se'îr, ew jî navek ji navê cehnemê ye. Wel'iyazû billah. Xwedê Teala teban wek te kerem kir gotiye, Fe emmel yetîme fela teqhar. Teqhar yanî dibêje ulema e gotiye yanî ey weke tu bê îsaê jêr nekê, tehdariyê lê nekê, dilî neşkênê. A dibêje carkê alimek ji mezin ji ulemaê Şamê dibê kurikek elimî bû li kurkî wî dida. Kurkî biçûçik bû Dibê dibê rabû çûye. Çûye herê no bêjê wî kurkî yaxî bes li kurkê min de. Her car wê çiqa derkevin ji medresê. Taban ji zû de ye ev mesele 50 60 sal e. Dibê bes dibê wextê ku ew dît wilo newek wilo tewbîx. Çi bela te ye te bera te belê xwe daye kurkê me û te lê dixî her roj. Careke dî tu lê bidê ez ê hevdu çavê te dixim ji vê gotinê. Dibê piştî ku çû gotinê de yetîm bû ev kurik. Dibê rabû pey ketiye. Pey ketiye heta ew yanî çûye mala wî ne û lêborîn jê xwestiye û weke dibê dilî xweş kiriye. Û destê xwe ser serî re biriye û tiştek dayê de gotiye be ji bo Xwedê me efû bike. Me nizanîbû ku yetîm e. Fe ê yetîm yanî ebeden çênabe yanî îsae jêr werê. Fe emmel yetîme fela teqher. Pêxember dibêje aleyhisselam we eûzû billahî min qehrî rîcal yanî wextê ku însan weke dibê qehrê dibînê, îsaeyê, te'dariyê dibînê. Fe eraeyte ellezî yukezzîbu biddîn fezalike ellezî yedu'ul yetîm. Xwedê Teala kiriye elamet, elamet ji elametê kesê nebaş, ew ê ku dûrî dîn û dûrî îmanê, ew kesê yedu'ul yetîm yanî îhtîmamê bi sêwiya nake û guh nadê sêwiya. Seyda mijara gelekî xweş û fireyê ji xwe em guhdarên me yên ku li me temaşe dikin jî em bi xêrhatina we dikin yên nuh tevlî me bûbin jî hûn dikarin tevlî me bibin di riya telefona erdê 429 101. Seyda di di dîrokê di dîroka îslamê de hinekî Gerek wilo nimûneyên yên kesên sêwî ji xwe Pêxemberê me aleyhî selatû weselam yek ji wan kesa bû ez bawerim dayika wî û bavî berî ku yanî hîn biçûk bû çûbû ser yanî diya wî bavî çûn ser dilovaniya xwe. Hin nimûneyên wek bêjin nemazicna em behs bikin. Belê. Taban wek te kerem kir yanî mîsala herî xwe xuyayî û herî mezin li ber çavê me Seyyidul ewwelîne wel axirîn yanî xeyru men weta'el arda bi qedemihî sallallahu aleyhi ve sellem ew ne sêwî bû û sêwîbûna wî ne weke dibê murekkeb bû, mudaaf bû. Ji ber ku Pêxember aleyhi selatu weselam wextê ku hê çê nebûbû bavî mir. Hê cenîn bû weke dibê diyayî pê bi hemil bû Bavî wefat kiriye. Piştre bi diya xwe re dibê çûye herê ser tirba bavî wî ne û riya xwe bi ehlê xwe xistiye diya wî ne Amîne. Dibê wextê ku hatine li mentiqekê dibêjine di Ebwa. Ew Ebwa mentiqek e bi dûrî Mekka ye bi mesafetekî dibê li wê dirê diya wî nexweş ketiye û miriye. Wefat kiriye jî. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam emrî hingî şeş sal bû, hinek dibêjin heşt sal bû. Fe şeş sal bû. Hingî bû sêwî ji dêwbav. Ji dêwbav her du ke Pêxember aleyhî selam ma sêwî. Kalkê wî yanî kalik jî dikeve cihê bav de. Kefaleta wî kir heta emrî bû heşt sal. Emrî bû heşt sal ew jî wefat kir. Fe subhanallah yanî ne dê û ne bav û ne kalik û ne pîrik û ne kes. Ev e fe ke'enno yanî ev jî hikmetek Rebbil Alemîn tê de hebû. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem we ke'enno Xwedê Teala jêr dibêje in terekekel eb we in terekekel um we in terekekel ced eger va timama dev ji te qerehe feleke Rabbun azîm. Ew ê kefaleta te bikî. Xwedê Teala sureta Wedduha welleyli îza seca ma wedde'eke rabbuke we ma qala welel-axiretu xeyrun leke minel ula welesewfe yu'tîke rabbuke feterda Vêca Xwedê Teala ni'metê xwe tênê bîrê. Elem yecidke yetîmen feawa Tu sêwî bûyî Xwedê Teala kefaleta. Yanî wextê ku dibê wextê ku sêwî bû bavî miribû Wextê ku murdiat hatin, Helîme Se'diye, dibê wextê ku çûn, dibê dewara wêne ya herî zeîf û te'ban di nav ê wa murdiata de a wê nabû. Illeh li taliya timama dima. Wextê ku pêxember pê re bû aleyhî selam da pêşiya timama. Û dibê wextê ku dimeşîn, dibê ewrek ser serê wî re, daîmen ewrek ser serê pêxember re hebû aleyhî selatu weselam. Men'a tavikê jê dikir, yanî nedihişt te'de lê werê, eziyet bigihî de. Sallallahu aleyhî weselem. El yetîm ellezî rabbel ewliya ellezî alleme el murabbîn sallallahu aleyhî weselem. Yanî pêxember aleyhî selatu weselam, yanî ku wextê tiştê ku behsa Heqê dê û bav kiriye ku ev tenê bana kafî bû eno em îmanê pê bênin eno nebî ye. Yanî însanek bisewirê wextê ku însanek dibê faqîdu şey'î la yu'tî. Însanek tiştek ku nedîtibê yanî meselen. Tiştek heye, xwarinek heye tama wê nedîtiye, çilo wê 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 ji te re wesif dê? Yanî ala ferad yanî nikarê wesfê wê çikê bide. Fe no Pêxember aleyhî selatu weselam dê û bavê xwe nedîtin bes tuyî teşrî û tuyî nîzam û tuyî menzûmek exlaqî weke dînê wî ku ew pê hat û rîsala wî emrê bi dê û bava û qenciya bi dê û bava kirî nehatiye mutleqen yanî. Fe ev delîl e innu nebîk ji ba Xwedê ye. Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehy yuha. Teban dîrokê de Pêxember aleyhî selatu weselam ne azîmê wehîd bû ê ku welakin weke dibê el azam beynehum we seyyidul uzema beynehum Pêxember bû aleyhî selatu weselam ê ku sêwî bû welakin xeyrî wî ne meselen tu werê ji sehaba Ebu Hureyre ekser min Haddese an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Sêwî rabû bû dibê pez li ber pez bû şivan bû û dibê piştre hatiye mulazema camiya pêxember kiriye aleyhi salatu selam û bû Ebu Hureyre yanî ekser الرواة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم zêdeyî 5000 hedîs rîwayet kiriye ser pêxember aleyhi salatu weselam. Ji wa sehaba jî Ez-Zubeyr ibn el-Awwam ew jî yanî sehabîkî mezin e û mubeşîrîn e bil cenne Seyyidna Zubeyr. Ji wana ji wa kesê uzema di dîrokê de û sêwî rabûn Seyyidna Şafiî Ridwanullahi aleyh. Razîbûna Xwedê lê bê. Şafiî xwediyê mezheb Muhammed ibn Idrîs Şafiî dibê bavî ne miriye emrî du sal e. Diya wî kefaletayî kiriye û ew terbiyet kiriye, dibê şeş salî heft salî Quranê jî hafiz kiriye. Û piştre ew şiyandiye Medînê li wê dê elimiye ilim û wî de rihla ilim çû Iraqê û çû Misrê û Şam û îla axirî. Fe ev uzemayê he. Fe ne mana wê ne ji tilmîzê Şafiî ew jî Îmamê Ehmed ibn Henbel xwediyê mezhebê Henbelî ew jî Îmamê Buxarî. Îmamê Buxarî ê ku kitêba Sehîh Buxarî, eseh kîtab ba'de kîtabillah elifand. Inde ehl-i sunne wel cema'a kitêba wî ne a mu'temeda eseh kîtab ba'de kîtabillah. Ev hemû sêwî rabûn. Fe mexza ji vê gotinê ino çima em behsa va kesê va va nemazica dikin ino ne manayê çêkî sêwî bê mana tu wê muhemmeş bê wê qels bê wê Ala hamiş el heyat bê. Nerînek kêm rolê bina. Bi nerînek kêm me rolê meyzênê bi çavê kêm na. Gelek hebûn sêwî bûn welakin uzama derketin yanî weke weke Qutuz ê ku yanî Tetar ê wextê hicûm kirin ser bajarê misilmana Qutuz û xeyrî wî na hemû sêwî bûn memalîk bûn hatin firotin. Weke berê weke dibê. Ebîd û ew. Ebîd hebûn û berê weke dibê selb û ev hurûb hebûn. Fe wextê ew dibirin difirotin wek ebîd. Fe ew na yanî sêwî bûn û ebîd bûn îla axirî welakin derketin qada uzama yanî îslamê de. Seyda xêra xwedîkirina an jî kefaleta vî kesê sêwî ji mirovan be yan jî hin jên Xerîb in yanî em hinekî li ser xêra wî û ev meznaya vê xêrê. Taban ecrê kefîl bes e hedîsek pêxember tenê aleyhî selat weselam ku ji wê pê ve nebana yanî bes bû ino ecrê kefaleta yetîm em pê zanibin çiqasî li cem Xwedê mezin e. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam. Dêna xwe bi di vî suretî. Dibêje Ena we kafilul yetîmî kehateynî fil cenne. Eyn destê xwe wilo kiriye dibe we ba'ede beynehuma es-subbaba wel wusta. Dibe wilo destê xwe wilo kiriye aleyhi sala we eşara bis-subbaba wel wusta we ferrece beynehuma şey'en vî şiklê hanê. Ena we kafilul yetîmî fil cennetî kehateyn. Fe kafiye eno ê kafilil yetîm Pêxember re ye aleyhî selatû weselam. Yanî ka mekaneta pêxember li ku de ye aleyhî selatû weselam? Ê kafilil yetîm bi pêxember re ye aleyhî selatû weselam. Yeke dî ino ê kafilil yetîm ecrê sedeqê wextê ku infaq dike ser ê sêwî û ecrê sîle, sîletir rehm wextê ku ew sêwî meselen birazî wî bin, xwarziyê wî ne, Weke tu bê ehlê wî ne, mirovê wî ne, ev ne sedeqe ye jî û hem sîla ye jî Û ji xwe bêje kefaletül yetîm ew na ecrê wê. Fe eveqa tişta teheqiqê ne ê kafilil yetîm. Sedeqa we siletul rehm we ne. Ji xeyrî wê ne bi kefaletül yetîm mana tu mujtemeê me mujtemekî selîm e. Mujtemekî ser fitrê ye. Ji ber ku el esl însan ser fitrê ye, ser rehmê ye, ser ser hijêkirina qinciyê ye. Fe mana tu wextê ku em dibînin Kufela hene ji yetama re ji sêwiya re. Xwedî li hev derdikevin. Aha. Mana tu mujtemekî bi xêr e. Ew mujteme weke dibê xêr di wî mujtemeyî de heye. Ya dî jî mamosta ji yanî ino wextê ku em kefaleta ê ye sêwî dikin ena suretê dî em ê bidin ber çavê xwe. Ino sêwî kes nîne wî bihewêne. Çêkî bavî mir ema avête şar'ê. Bisewirên li cem me wê çiqa meşakil çêbibin. Yanî di şer'ê de û ev zarokê heman mane zarokê şer'ê. Ha? Wextê ku kes nebê wa hembêz bikê û kefaleta wa bikê û înfaqê ser wa bikê û mutetelebatê wa û henanê û hinniyetê û weke dibê etfê bidê wa wa biewdênê. Fe ev ekîde wê weke dibê wê wê yanî mucrim derkevin yanî. Ev zarokê ku bimênine bi hêviya şarê ve yanî. Ha. Ya dî dibê ê ku zarokê sêwî kefalet dike dilê wan nazik dibê. Û ji xwe baş e ku dilê însan nazik bê. Ji ber ku qesaweta dil nexweşî ye. Fe ê ku bixwaze Dilê wî di muanatê dike ino dilê wî hişk e, ber herê destê xwe bi ser serê yekî sêwî re bibe. Ew sadeqekê bide yekî sêwî. Ew kefaleta aîleke sêwî bike. Û ya me di mujtemaatê me de hene xaseten ev deh salê herbê û ev kuştina zehf çêbû di vê yanî deh salê talî de yanî gelek aîlatê sêwî di mujtemaê me de peyda bûne. Fe yanî Ê bixwazê dilî nazik bibê û ew dil, ew dilê ku roja qiyametê Xwedê Teala gotiye, Yewme la yenfe'u malun we la benûne illa men atallahe bi qelbin selîm, hingî ku di bixwazê ji wa kesa bê, heyata ji sêwiye hebê. Ya dî jî evna musteheqê mihebeta Pêxember e aleyhî selatu weselam. Ê Pêxember aleyhî selatu weselam hij wî kesî kiriye. Ew kesê ku Kefaleta yetîm bikê. Ji ecrê wêna û ji xêra kefaletil yetîm a sêwî ino mal paqij dibê. Tethîril mal we rizqê wî zêde dibê. Ji ber çi? Di Xwedê Teala dibê ebdî en enfiq unfiq aleyke. Enfiq unfiq aleyke. Heger te enfaq ser sêwîkî kir, Xwedê Teala jî wê enfaqê ser te bike, wê rizqê te zêde bike. Ya dî jî ev ne delîlê kerem el exlaq e. Ino mana tu exlaqin bilind li cem wî kesî hene, ew kesê kefaleta ê sêwî dike. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam, Es-sa'î alel ermeletî wel miskîn kel mucahîdî fî sebîlillah. Ew kesê ku se'yê dike ser sêwiya û ser eramle û ser miskîna dibê wek ki cîhadê fî sebîlillah bike. Ew kel qaîmil leyl saîmin nehar. Dibê wilo ecrê wî ne li cem Xwedê Teala. Ji ber barekî giran e. Barekî giran e yanî. Ena xaseten yanî ino di zirûfê teng de ino ancix yek karê niha zarokê xwe xwedî bike. Fet werê Zarok ne sêwî tu bênê tu kefûla we bikî yanî tişkî gelek mezin e yanî. Ya talî ino dibê sebebê cennetê ji me ro re. Heta dibêje dibê yek hebû gelekî gunehkar bû yanî israf kiribû di gunehe de. Dibê carkê weke va roja. Rojê eydê ye û dibê yekî sêwî bi cil kir. Cilê wek aniha meselen ber eydê ye Tu dibînî ê ku bavê wa heyî û aîlat in û şixulê wa heye. Ancix karibin. Ancix wellahî karibin yanî mutetelebata û weke tu bê cilkê eydê ji zarokê xwe re. Fema baluke yek sêwî ehlê wî bavî tune ye û kes weke tu bê ne ratibe û ne tiştek. Fe wextê wek va roja hema her yek têr em meşrûekî em ber ev minber weke divê em itlaq bikin ino her yek têr Kefaleta yekî sêwî bikî û yê bi cil bikî. Fe sêwî bê cil namênin. Ana ew zaroka hanê wextê dibînê eydê. Ehlê weke dibê hevalê wî na û cîranê wî temam wilo çekê nû li wan e û çekê weke dibê eydê paqij û ê wî na cilê wî ê kevn in yanî ha yanî gelekî zehmet e nexweş e. Fe her yek têr ku yekî sêwî bi cil bikê yanî kes namênê bê cil di vê eyda hanê de. Fe ev jî bere weke dibê ev weke dibê bankek bê bankek bê ser vê minberê em bêjin ê têr. Belê Seyda niha mafê kesên sêwî li ser mirovên wî wek berî niha jî wanî ser ziman el esl yanî em bêjin birayê wî, bapîrî wî, apî wî mirovên wî ne û hem jî li ser kesên xerîb yanî cîran bin, mirov bin, ehl bin ew mafê wî kesê sêwî em hinekî li ser wî biaxivin ji me Seyda. Taban hiqûqê ye tê milo belkî inza wextê me baş maye. Wextê me jî hema deh deqe mane. Baş em ê em ê piçkî wilo istical bikin. Ewelen taban dibê la yecuzu qehruhu ema el-yetîme fela teqhar. Ev yek jê ino te te'dariyê lê nekê qet'an yanî. Dilê wî neşikêne. Dilê wî neşikêne weke ev ê alim me gotî yanî yanî ser heqiyê bû jî bes wextê nas kir sêwî ye yanî vegereha. Yanî çê nabê ê sêwî Divê mero gelkî hey jê hebê. Xeta sor. Yanî ez na tê bîra min ehlê me ewna carna ê sêwî belkî em mehrûm dikirin û û dilê ê sêwî nedişkandin. Meselen tiştek heba dan we em mehrûm dikirin. Digo ewna weke tu bê ji bo dilê yî neşikehî. Ew bêhtir bi hacetî em mero atf û henanê bidiyê de yanî. Ji ber ku wîna feqidandî. Ena evna ê bavî hebê wê ewidêne jê re. Di cihkî dî de. A di du e tijwar baş bê û weke dibê lutf qenciyê bi wa bikê. A siya muhafazê heger malî hebê muhafazê ser malî bikê. Meselen bavî mir tiştek jê re hiştiye ew meselen em ê bêjin îro em çûn cihkî Îro bizat got aîleke sêwî heye me got em ê erîkariyê pêr bikin. Fe ez zanim ew ew bavê wa min nas dikir xortekî delal bû yanî xortekî qenc bû teksîk li cemê bû teksîk ji vayê ev ê xetê yanî ev ê hedîs teban. Fe min pirsî got wela teksî jî ne awî bû. Yanî ser dişixulî yanî feqîro. Fe heta wextê ku hiştibê jî meselen em bêjin ev feradan ev mîsal me anî ew teksî meselen yek wê ser bişixulê zanibe ino ev malê sêwiyayê hey jê heba. Te'dê li wê wê seyarê neke. Weke tu bê tiştê dişixulî heqê xwe bibe ucreta xwe bibe heqê şifêrtiya xwe êdî malê sêwiyayê heye te jê hebê. Herîs bi ser. Herîs bi. Çavê te lê be. Temamen meselen Bav bav mir erdê wa heye meselen. Ê wî û birayê wî wana. Rabin bira erdê wî dihlênin û diçênin û diçinin û îla axirî. Hej heqê wa hebin. Hej heqê wana hebin. Xem nake. Mesrûfa wana jê rakin. Tiştê hate ser wa heqê çiwal e, dibê heqê bizir e, dibê heqê derasê ye. Ev heq e. Ema ino tu ji malê wa bibê. Xem nake tu piçkî teebî jî tu bê wela ez heqê teeba xwe bere ew jî xêra te bê. Yanî hej heqê malê ê sêwî hebe. Ya pey re mîras. Mîrasê we wextê ku mabê ino wa mehrûm nekin. Ana di şerîetê de di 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 deriyê mewarîsa de feraida de dibê wextê ku kalik sax bê û bav mir. Temam. Dibê ew zarok mehrûm dibin. Ke çima nê? Taban ev ne qanûn in, qewanînê fiqhî ne yanî. Li vir ev meseleke belkî gelek wilo ne mutele bin serê. Kalik sax e, ê zarok e, bav mir. Bav berî berî bavê xwe mir yanî bav berî kalik mir. Fe li vir zarokî mehrûm dibin. Çima nê? Ji ber ku apê wî ne, apê wa zarok e, ew lane ew nêzîktir in ji wî kalikî re ke derecet qeraba, fe evê dî mehcûb dibin. Dihecibin ji mewarîs, ji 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 wê terîkê. Fe li vir şer'e çi dibêjê? Şer'e erê ke qanûn wilo ye. Welakin em nayên teelluqê bi herfiyeta qewanîna nakin. Ji ber ku meqasidê şerîetê û îslamê ji wilo meztir in. Al-asl rahme bil-diaf we bil-yetame we bil-axirî. Ez rabim biraziyê xwe tê mehrûm bike ji ber ku qanûnek heye li salhê te. Felvir dibê baş e kalik di heyata xwe de heqê zaroka bide wan e. Heqê wa sêwî ye. Ê zarokê zarokê xwe, kurê xwe. Temamen? A ew heta ku bav mir, meselen ap werin bê bê hiseta bavê we jî welew ne sax e weke hiseta me. Yanî ne ku wela hinek hene ana mesela yanî îstiglal dikin vî bendî ji xwe re yanî. Rastî mesela wirsetê seyda gelek mijarek fire yê û gelek yanî Bes ev nuqta ji bo mesela sêwî yanî divabû em bidin xuyakirin. Adî wextê ku meselen kirama wî na bi xwarinekê bê, wek me gotî bi cilikekê bê, bi di Gotinek xweş be. Belê te fêkîk bir, te weke dibê hinek hilwiyat bir. Te destê xwe ser serî wî re bir, te gotinek xweş jê re got. Yanî bi ey şekil ikrama êsê wî werê kirin. Ya dî tewfîr el mesken, mesken yanî ne li şar'a bin û ne di konika de bin, xanîkek ji war werê emnandin û werin wa bidin xwendin jî. Ne wela bav nesekiniye cilkî yê medreseyê nînin û kitêbê wî nînin û mesarîfê medreseyê nînin. Ne, divê ev jî ji heqê sêwiya ye ku di mujteme de werine bidin xwendin yanî. Ya dî terbiyeta we terbiyetek baş werin terbiyetkirin û ser eqîdek paqij, eqîdeke sehîh. Ya dî dema nefsî. Ana carna wilo munezemat meselen tixasisên in dibêjin sêwiya bênin meselen merkezek heye ji bo eddam nefsî. Ji ber ku ê sêwî daîmen yanî li xwe di nezra wî de inu kêm e. Belê. Kêm e yanî. Ji ber ku evê hanê za hevalî bavê wa hene ê wî bavî tune ye. Wek em bêjin feqede xet dîfa el ewwel. Bav Bi nisbê ji zarokê re xet dîfa el ewwel e. Ew e ê sened e, ew e ê ku hacatî pêk têne, ew e ê ku nahêlê şepirze bibe, ew e. Fe wextê ku diçe zarok gelkî dişkihê. Fe de'm nefsî metlûb e yanî û ew henan di bidiyê de. Ya dî em wî bielmênin wek ana me got ev nemazicê me gotin uzema di îslamê de derketin me'nû sêwî bûn menh thiqa bin nefs. Em sîqetê di wa de biçênin. Bere sîqeta wa bi nefsa wa werê ino ne yanî îza ti yetîmî û îza ti sêwî ne şert e. Heya wek wek me gotî ev nemazcê hanê sêwî bûn derketin uzama a'zam uzama el alem derketin. Enbiya Sêwî bûn, qadat, ulema, yanî mufesirîn ê kutab el hedîs ê ku riwayet el hedîs ev temam sêwî bûn. Fe evna em sîqetê bidinê de ino ji bo bi kêmanî li xwe nemeyzêne yanî bi nezrek kêm. Belê Seyda. Seyda hin reng û şêweyên Kefaleta sêwiyan. Em wan jî bi cî bixîn ji ber ku hin pirs jî hene me karîba li wan jî vegeranda 5 deq ji xwe bi mermane kêmtirî 5 deqa jî. Tayib ez ê ez ê di deqa de bes weke dibe em bêjin suwer kefalet el yetîm çila em karin kefaleta yetîm bikin. Ewelen ti karê aîla te heye û sêwîk heye ti karî wî bikê di nav aîla xwe de usra yanî wî dam îlel usra. Ew jî di nav zarokê xwe de wî xwedî bike, teban xêra yî gelek mezin e. Wî îtîbar bike wek ji zarokê xwe, zarok yek yek ji zarokê xwe. Ya diduwa ino me aîlekê bibîne ew meselen yekî sêwî heye di cem aîlekê ev çiqas mesrûf jêr dibe em ê bêjin heyvê mehê 100,000 jêr dibe. Navî xwarina wî û textoriya wî û îla axirî meselen çûçik bê şîrê wî ne. Mesarîfî bi A yanî. Li gor emrê wan. A gorî emrê wan jêr lazim e wî meblexî biqedimênê ev îtîbar dibe meşrû kefalet yetîm. Ya siye el musaheme fî kefale yanî ne hemûkî ne timamî qismekî ji mesarîfa re jî ev musaheme ye ne kefale yanî kamîle. Li vir bîna dûril yetama. Yanî em muessesatna çêkin. Taban ev mewdû tê standin bi du şiqa. Şiqek ke nahiyek atîfî û însanî û şiqekî dî nahiyek emelî û ilmî bi nefsil weqt. Fe ya ewil eno me behs kir aniha mesela eno muessesatin hebin. Tekefula yetîm bikin yanî nehêlin ê sêwî li şar'ê bimênî. Medarisê xas bi wa hebin yanî. Îhtîmamek xas bi wana hebe yanî. Belê rast. Pirs hene? Seyda ji xwe li vir pirsa kekê Mirwan digot Zekat el-fitr el-aramil welakin hunak aramil zewc tereke leha malen kesiran hel yehiq i'tauha zekat? Min jî min jî ew dît. Taban sêwî el-yetîm ne mezkûr in ji esnafê sedeqat e. Temam. Xwedê Teala dibê innema sedaqatu lil fuqara wel mesakînîn wel amilîn aleyha wel muellefetî qulubuhum ila axirîhî heşt sinf in. Texsîsa el yetîm nekiriye di esnafê sedeqata de. Welakin wextê ku ew yetîm sinfek ji vana bê, meselen feqîr e, ew miskîn e, ew deyndar e, xarimîn, ew fî sebîlillah talibê ilm e, di va her çar esnafa de çêdibe tu bidê ê sêwî. Feqîr, sêwî, deyndar e, talibê ilm e. Ema ne wele çiyekî sêwî bê mana tu musteheqê sedeqê ye. Weke pirsa wî ne hinek hene sêwî ne bavê wa ehlê wan e bi milyara ji wan hiştine, bi melayîna ji wan hiştine. Ne ku çiyekî sêwî bê sedeqe lê diçe. Temam. Xwişka Dunya dibêje, Ilê rfîqa wlada eytam îza qumna bi ziyaretha هي قامت بواجب بيتها ككاسة شاي أو فنجان قهوة يعتبر هالشي هذا أكل حق يتيم ولا كيف؟ Temam. Yani gelek vê pirsê dikin û bi rastî pirsekî di cihê xwe de ye. Yanî wextê ku we tiştek xwar, fêkîkek ji we re qedimandin, xwarinek çêkirin, yanî dibê şer'en yanî nebêje ez naxwim wê dilê wa dibişkihê, dilê wa neşkêne. Welakin birêke dî wa biewdêne. Temamen? Yanî meselen te çû firavînek cem we xwar, piştî derketî ew rû carek dî te raşt 5000 ew te da wane. Te ew ewidandin yanî ev nebû ke ekil malil yetîm. Belê. Belê. Dema me bi dawî bû kerem kerem ke seyda. Em em ê dawî bikin bes bi vê bi vê beyta şe'r. Kerem ke seyda. Dibêje leysel yetîmu men men inteha ebewahu min hemmil hayatî ve xellefahu zelîla فأصاب بالدنيا الحكيمة منهمكا وبحسن تربية الزمان بديلا إن اليتيم هو الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. فنتشيكي يعني انه سيوي بالضروره انه ديوبافي يجي مربن قال لك هنا ديوباف ساغن ولكن زاروكي واسيوينا او يكو زاروكي خو اهمالتكن و guh nadin we we terbiyet nakin û wextê xwe û heyata xwe ji we re naferxênin yanî. Gelekî spas Seyda ji bo vê mijara girîngê. Kesên nuh tevlî me bûn bi rastî dema me bi dawî bû wê nûçe bên xwendin. Em ê li bersivê we bersivê we bên da înşallah piştî xelekê bimîn di nava xêr û xweşiyê de spas ji bo we. Muhammed Bedr el Budur.